Bɔfoi ichonyumai enyo Akɛ Paulo keje klen kuku ke ashi kuku neji nyuma ke enyo Akɛ Paulo te Roma ni beni akpemne ake wabaya Italia le amengo Paulo ke gbukle foi kroko mehu amewo asra foi ohache ni achole Julio ni je Augusto asafole mlile de shi beni wobote adramitio leleko ni ba fa ke acho asia ŋshɔ na majinle anole mlile wofa ni Aristako Makedonia nyu ni je Thessalonica le fatawai ni no je chere mole oya Masidon ni ake ni Julio hie Paulo dodo hiwole engmelegbe ake eya eshi echemele anwo ni ya jo ehi ni wofa yejenle washira Kipro meole eja ake womi pe ko yo ni beni wofu Kilikia ke Pamfilia ishole wabamamira yelikia ni asrafu oha chelena Alexandria leleko yeje ni mi ya Italia ni ejiewo iwonumni wonye bleu bimpi ni papako dani wo hye ni dongleno ni ake ni ko yo le enwe wogbe iwole wo shira sa mo ni meole kecho creator shishibe ni papako dani wo fom ni yeje nke baheko ni achoje akeleji adamoe fefel ni benke lasia manle agbene ofite bepi ni ake ni buada yeli bele hu ehu momo iwole ishohi enyemo efe egbeye iwole Paulo bu amenga ike atame mina ke amane hunu ke ni laje mopi baba gbefane mni je lele mni nile ke lele keke hie ba akpata shimu wawaladi enchehu shi asrafo oha chele hio kudo chele kelele chele eyo fewie mo ni Paulo ruole ni ake ni leje adamo efefe le kan shidogba boni anye aye be le yeje hiwole amete me pi wonga ake afa yeje koni akwa ake anye ashe foiniki ni ji creator leji adamo he ni ko woyi anai ke koyi anai gbelelo koni aye be le yeje ke yakuku ni ji nyuma ke ete ke ashi nyuma ete ke paanyo Ahum fa ye jole hie shibeni wo igbe ko yo bon twa nyina kele efi ame ake no ni ameta ole ebamni ni amefa ke shira creator ipapa shieche keke ni Ahum ko ni achole ko yiboka ko yo le fa ke ba pe ame ibeni eta lelele mni ni enye ko yo le ekpele wo ha ikpala ni beni ko kefu eshira ŋshɔkpɔ fio ni achole kauda le meole ekpakpako dani wonye bonto le womo amewole ni ameke kpai fimo lelele ni ake ni amemi shegbe ya ake aleno ame agbe shia no iwole amekpa abalale ni amekpala keke ni ake ni Ahum le mi twawo gbeye na akpa iwole enoje chere mole amejie lelele mnini le eko ameshui ni gbiniji etenole wake wodie nche woni jinjie lelehi ni bile woshui wana Ahum lo ngulami bimpi yansa je Ahum fio twa kekpe owole iwole agbene wo hie kan wala nodon shimbeni bimpi eho ni woye konokole Paulo teshi edamo ameteni ke atame kule sa akenye buo mitoi ni akafa ye kreta ni obana amane hunu ini bila ajeneke ni agbene hu mi wonyenga akenye natwi eja akenye temoko yiwala ton jalelele keke eja akenyo nemni le nyumo mononi miji ke mohuni mi somo le bofo badamo mi masei ni ke ka shegbe ye Paulo ja akebo ya damo kaisare hie ke nina nyumo enwo me ife ni kebo yo lelele mnile ekebo ewole nye na atwi atame eja ake mi yo nyumo mi yo ake boni aba ke emile na kaimba abamni
Shimbɔfɛn bɔni feele wo ya she ŋshɔkpɔ konoke. Shimbineji nyoma ke dwele nyonle wo mi kpala ke mi ya ke mi ba ye adria ŋshɔle no. Ni afe nyontenle amla kuile adwemo ke ame ake ame benke shiponko. Ni ame fosusu mokpa. Ni ame na abasan nyumai enyo. Ni beni ame te ame hiye fiole ame foye ko ni ame na abasan nyumake enumo. Keke ni ame shegbe ya ke aleno wo ya gbe te sai ano. Ni ame mwesekei edwe ye lɛlɛ sebe. Ni ame minshwe ni jiacheri. Chibeni amla kuile taofui aje ye lɛlɛ mli. Ni ame kwa ame shibontole ame ma ŋshɔle hiye. Tamononi sekei ame ya angme ye lɛlɛ yichogbele. Paulo ke asrafui oha achele ke asrafui le ake. Keji meneme ehi lɛlɛ mnile. Nule anyen ye yiwala ahire. Kekeni asrafui le fulobontole he tankpeile. Ni ameha e agbeshi. Shinke baaji cherry momnile. Paulo pa ame fai ake ame yenoko. Ni ke. Binyuma ke edwe sonne. Ni noko e yakonye down. No hiwale mi panye fai. Ni nye yeni. Eja ake no aha nye yi anawala. Eja ake nye ten moko yijoy kome eje e ten enyonshi. Ni beni eke na kaine eko abolo. Ni danyumoshi ye amefe amehie. Ni ekumom ni ebo yeli. Keke ni amefe amenatri. Ni amehu ameyeni. Shiwo meini wo yo lɛlɛ mnile fe na shio mei ohai enyo. Ke nyumai kpau. Ke ikpa. Ni beni ameyeni ni ametrole. Ameshre abeleni amewole ameshwe ŋshɔle mni. Ni ameha lɛlɛ fe huye. Keje kuku niji nyumai ete kenehu. Ke ashina agbe. Lɛlɛ shashi. Ni beni je cherile amena ake amele shiponle. Shi amena bleko ke ina ashia. Ni ametu ameyi ake ke ame anyele. Ame aha lɛlɛ ayashashi yeje. Ni ame floseke ile ame ŋshɔle mli. Ni ame fene kudo le hikpain le hu. Ni ame shihi egbe abala le kekpe ko yo ni twale. Ni ame chon eyi ame mashia nogbe. Shia keni ame agbe ŋshɔ enyo alewu no hiwole. Ame ke lɛlɛ ya shashi. Ni eyi chogbele ya cheke shishin. Shie se gbele ŋshɔkeile ana walele drale. Shia asrafuile ayintoji ake. Ame agbe bukle fuile. Kuni ame te moko akasiri kemiya ni ejufui. Shia keni asrafui oha chele tao Paulo iwala ehere hiwole. Echi ame yintole na. Ni ifan akeme ni lesere mole chuchu atu agbe ŋshɔle mni. Ni ame ya shipon. Shime ni eshwele ate mei kumei. Abumo ngmongmulo no. Ni mei kumei hu abumo lele koile ano. Boni fe ni mei le fe ya sheshipon. Shwe jino. Hallelujah. Bɔfoi ichonumai enyo kekpaano. Keje klenklen kuku. Ke ashi kuku ni jinuma. Paulo ye Malita ŋshɔkpɔle no. Ni beni wajemli sonle. Nudani wabali ake ŋshɔkpɔle gbe eji Malita. Jembi le fewo ejropi. Eja ake amesherela. Ni amehere wo fe twemheme yenu ne mababa o ke fe lehewo. Shibeni Paulo bua lai memle biana. Ni eke awula lemnile. Shinoko je la grigri lemne pete eninihi. Beni jembi le nakolo le pete eninihile. Ame keke ame yake. Bofe boni feile. Neke nune awiloni. Ni ahiru eyiwala keje ŋshɔle mni mone. Shiowele to emwe legbeni eyana wala. Ni wanya kolo le ewula lemni. Ni eye le awiku. Ame hie kano ake. Funfun. Lo trashi egbo truka. Sibini ame kwe ahum ni ame na ake. Loko shote ku efe lele. Ame chake ame dwemo. Ni ame ke ake. Ni moko jile.
ŋshɔkpɔ le nɔ onukpani atsɔ le Publio le yeshikpɔdzi yedzenia gbɔmɔne here wɔ heme nike tuidro fe wɔ gbɔgbi etesɔn ebamli Akɛ Publio tsekashi ka tuidi kefo kelawamo ni Paulo tewo ni soleke ni jinsueno ni chale bini afi nele men krokro menhu ni heyi oye ŋshɔkpɔ le no leba ni achame ni amehu amegwo hi nya baba o ni bini wo fa ye jenle ameha wo ni bini hia keje kuku ni junuma ke kome ke ashi nyuma ke ipa Paulo je Malita kɛtee Roma ni nyɔdiete se le wayabote Alexandria Lɛlɛ koni ekadi moji Dioskurioyi lo nyumo haji ni ba yefen be le ye ŋshɔkpɔ le no lemni ni wo fa kɛtee wo ya damo Sirakusa ni wo hinjen gbiyete ni wo jejen le wo logo shikeba regio ni no de chere mole beni wo yigbe ko yo le bon twale wo yimni ni biniji enyo le no le wo sheputeli jen wo bananye mime komeye ya me pa wo fire ke wo ke ame ahin shibi pa keke ni wo ya she Roma ni mime ni yo jen le nu wo ni ya me ba pe wo ye apiu jarano ke gbo ato he etele ni beni Paulo na mele idanyu moshin ni twinyo imni ni beni wo ba she Roma le angbe Paulo gbe ake ekomeyishi ke asrafo nyukome ni mimbu keje kuku ni jinyuma ke pawo ke ashina agbe Paulo shiɛ ye Roma bi etesele Paulo ha ache Bɔfoi le anupa ni yo le ke bakpe ni bini amena e bakpe shile ike ame ake atame ka nyemime mitoko manle lo wachemele akusumi lano kele akemi Roma bi le ade Jerusalem ake bukle funu bini ametaw mi sanile mile amesumaka amengme he eja ke sande ko be mi ye kra ni sagbele shake ni Bɔfoi le ekpene iwole efi ake mango mi sanile maha kaisari yini shiji ake mi ye loko ni mikeba afro mi manle na nekesa ni nehi wo mi chenye keba koni mananye ni mikenya ayi eja ake Israel hie no kamole hiwo ni awo mi neke kosone shame kela ake wole wonako wojin kome keje ko Yudia ye ohi ni ansa nyemi mele ate mboko bako bie eba gbako ohi saniko ni mboko eba wieko ohi wie mo fonko shiwo mi suma ake wole odwem eja ake neke ku ne wole ake fe hele ayu ashio ni beni ametolegbini ameteme biba enwo ye eto hele ni keje debi ke ashigbekele ejaje nyumo manje yelile hisane choame ni eyehe udasifan ni jemose mlale ke gbaloele amli etao ni ameye achokeba Yesu gbefan ni menkome he wie mo ni ewiele ameye shi menkome hu heye ni akeni ame akpa agbe wole ameyi amete beni Paulo wie mo ne ojogba ni mo kronkron le ke woche mele wie ye gbalo Isaiah na ake ya manenwo ni oyake nulenye ba nune shinye na nshishi ni nalenye ba nane shinye yose eja ake mane tui ekpulin ni ametoi wa keninu ni amemia amehimei kuni amekana ke amehimei ni amekanu ke ametoi ni ametui hu akana shishi ni amekpali ni micha ame uhiwole nyena anyele ake atu akenyumo yiwala hire mole eya haji majinle ni amele ame abutu ihu beni ewie monele Bɔfoi le yimni amete ni amejeje wani baba o ya amete ni Paulo hishia ni le dienche angomle afienyu ni hire omefe ni bae wole ye shio nyumo manche yelile hisanile ni eka fe jajio nucho Yesu Kristo hisajinle choname ni moko echinleme. Hallelujah.